So, hello mga kawaraynon. So, for today's video, magkukuha ngayon kami ni Papa hin dahon. Kay ig-aratop kasi namon ngadto han iya ginhimo nga balayan para ngadto han kupras. Ito man hiya. Adto hiya didton. Iya ngadto ig-aatop. Salit nagkuha hiya hin dahon. Adto man nga ni Papa nagkuha. So, hahakuton anay namon. Tapos, asya na ito nga ig-aatop na niya ngadton. Amo na ngayon ito mga kawaraynon an kinuha ni Papa nga dahon. So, hahakuton la po ito namon ngadto han ginhimo namon nga lun-an para maiatop na ni Papa. Kay para mas maupay kasi hiya mga kawaraynon kun may-ada atop kay in case nga umuran, diri gihap maghuhulos. Lalo na yana nga pirmi nag-iinuuran. Asya ito an mas maupay nga kun naaptan na la an lun-an para gihap habang nagluluon hiya, diri hiya masasaribuhan han uran or mahuhulos. Salit ha mga nagkukupras, sugad yana nga mauran, sugara na la po an iyo buhata nga teknik para gihap mapadali ngan diri gihap kamo mag-inalang-alang han pagluluon kay diri man gihap hiya mahuhulos. So, sugad la po iton hiya kadali. Malungot gad la hiya mga kawaraynon dara kay an mga usok or kawayan nga imo hihimuon para han im himuon nga balayan. Asya an pinakakuan talaga nga kailangan once ngani nga naghimo ka han atop han imo lun-an, may-ada ka gihap para pampatibay. Sugad po hadton nga iyo nakikita nga ginhimo ni Papa. So, ginsusugad ngayon mga kawaraynon an pag-atop ni Papa han amon luonan. Para once ngani nga mag-uran na, diri na hiya maghuhulos. Asya iton an ginhihimo ni Papa hin nagkukupras hiya. Asya iton an amon pinanguha nga mga dahon. An kuan ito mga kawaraynon para diri magturog, gindodoble iton hiya. Bisan kun mga gisi-gisi. Gindodoble ito para diri malapos hiton uran. Sugad la po ito hiya kasimple. Iya la po ginpanbutangan hin mga kawayan para may-ada niya pinakamatibay na dun-anan hin mga dahon. Tas kahuman hito gihap mga kawaraynon, iya gihap iton bubukton ngadto it igbaw para gihap diri man hipalid, para di gihap man hipalid once nga nahangin. So, amo la ngayan adton. Comment, like, and share, and pa-follow na po. Damo po nga salamat. Bye-bye.